Salkisa sekang social media o video kaisa jeheno viral wngoi tongkha. Video wngkha sot puja puro buri khoroksa sot mutai rwna thangna bagwi twiya nokhormani. A jora o no a buri jephuru twiya nokhoro afuru no chibu kaisa kosom kuphur mereng marang kaisa bini bwswngtwi phaiwi rwkha. Saimanka chibuk bendik correct hinui. O chibuk a burini ganatwi phaiwi laiwi thangkha tei baksa borok khai a buri no sukjakha chibuk bai hinui bo chiri khoklai tonglaikha tei a jorao a buri a chibuk no kiriya kwrwi twi bai simi sohorwi hohorkha tei norobo nugui mankha na a video ni viral mangpili no. Tei baksa borok khai omo no satmaya ni ashirwad kripa hinui hinkha. Chibuk khai kaisa bish gwnang ganatwi lai thangmano bono kunu khailangliya tei o buri ba abswk ganatwi chibuk kotorma kosom kuphur laijakphano kiriya kwrwi bo a jaga no tongwi tongkha. Hingkhe nugui mankha na norobo viral video.